Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber. أشهد أن لا إله إلا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نشهد يا رسول الله أنك قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وكشفت الغمة وجاهدت في الله حق جهاده حتى أتاك اليقين من ربك، فصلوات ربي وسلامه عليك وعلى آلك وأصحابك ومن اهتدى بهديك واستنى بسنتك إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها وهو خير الوارثين. ثم أما بعد، قال كبرى البراهية في مش خدي تعالى أوى رب العالمين رحمة مودي بابت موكس سكارت ما وهر كسك حق السرمه بيت أم دعا بكين يا ربي تهم ياش أهل رحمة خو حسب بكي يا ربي هر كسك ريكا كخار ولار قلت بيتو برحمة خب زغري نفس الريكا راس ودرس يا ربي هر نساخة كما شفا وسلامتي بوانا فريكي يا ربي هر كسك رزقوي طنقاف بيت نوكيم بيت آن آریشک هبیت یا ربی تو رزقوی برفرکی آریشک بی چاره سر بکی یا ربی هر کسی که برف دو داد بشتمه داد بشتمه. سورة الحجر دا بجيتن فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. خدي تعالى بيشت پیغمبر عليه الصلاة والسلام بيشت مهميا بيشت يا محمد فولا رب العالمين سين خودن فوربك لنسألنهم أجمعين. يعني خدي تعالى بيجيتن أس ربتك ما يا محمد خدي تعالى وسين بخص موضوعك بيجيت فلنسألنهم أجمعين دي بسيارش هميا هنا كي يعني أم همي خدي تعالى أم إنان دينت في دنيا دا بو أجركي بو سببكي وخدي تعالى دي بسيارش مكت دي بسيارة چش مكت تفيد أم بهن سحكيني خدي تعالى چش مدفيد غاية وجودا من أجر بونا من. Ê di vê dinyayê de çi ye? Heke ez dê hê me pirsiyarkirin divê te bizanim ez bo çi me di vê dinyayê? Bo xweşiyê û lezzetê û rehetiyê bi tenê me? An hindek eger Xwedê Teala ev kereme li gel min kir, ev eqle da min, ev ezmane da min, ev kereme hemî li gel min kirin ku Xwedê Teala bêje weleqed kerremna benî Adem bê eger e, bê sebeb e an şolek û kareka ya bi min heye. Vêca lewa Wextê em dibêjin filan kes mesûl e an berpirs e yanî lê pirsiyar jê hête kirinê. Yanî eger tu di daîrekê de bî an di kampaniyekê de bî ev ê ji te meztir dê pirsiyar ya ji te ketin. Ew ew berpirsîna te di wî şûlî de di wî karî de ka çi ye ev ê ji te meztir dê hisêbê li gel te ket. Û em hemî wek beşer Xwedê Teala roja qiyametê Dê pirsiyarê ji me ket. Lewa ew kelîma mesûl ji se'ele yes'elu musaeleten yanî ji hindê ya hatî. Mesûl ji hindê yanî ew mirov yê berpirs e li ber ef'al û kiryarê di xwe de. Lewa dibêjinê mesûl. Û lewa em hemî jî dihêne pirsiyarkirin çunku em hemî mesûl in beramberî Xwedê Teala de. Mesûl yanî çi ye wextê em bêjin mesûliyet? Ew eg ew tiştê tu yanî meselen ez wek bav min mesûliyeta hey beramberî mala xwe û eyalê xwe ez rizqê wan bi wan peyda bikem, cihekê êmîn bi wan peyda bikem ew egerê tu deyik meselen mesûliyeta wê çavdêriya vê malê biketin ew tiştê pêtivî hebîtin vê malê de di nav malê de bi wan temîn biket. Wek komelgeh, meselen di gundî de, mezinê di gundî hindek mesû heke arîşek, nexweşiyekî di gundî de çêbît, ew mezinê di wî gundî wan arîşe, wan nexweşiya çareser bikin û hosa herêkê, meselen wek mizgeft ev rûke li vêrê me hindek mesûliyatê diheyn, ev kesê îdara vê mizgeftê diket, Ka çawa îdare wê ket berpirs e beramberî xelkê xwe û revenda xwe û beramberî Xwedê Teala û hosa. Em wek revendî di vî welatî de Xwedê Teala berê me da vî welatî bi bo çi sebebî çi eger bît em evrûkeyê li vêrê. Xwedê Teala karek û şûlekê bi me heye li vêrê lewa berê me da vêrê. Erê em bi wî erkî Ratbîn an ne ah pisyar li vê lewa wextê ew yanî wextê ez û tu di vî welatî de jîn erkek me yê heye. Beramberî ev cihê em tê de jîn û her hosa erkek me yê hey beramberî ew cihê em jê hatîn. Erê ew erk û ew mesûliyet em pê radbîn an ne? Ah ew pirsiya bi celewa her mesûliyeteka mirovî hebî du şertê diheyn. Îrade mirovî hebît bi wî şûrî û şiyan, qudre mirovî hebît. Îrade ew e ku mirovî dafiek Tiştek hebît mirovî pal vedet ji nav naxê mirovî de ku mirov vî ege wî şûlî biket. Meselen eke tu bibînî di mizgeftê de sehkeyê mihtacî paqijkirinê ye. Di naxê te de tiştekî te pal det ku eve ma îhtîmal e tu di mala xwe de mala xwe ne vakyûm key, paqij nekey. Dibêje jinka xwe mala pîs e ka paqij bike. Bes wextê tu dibînî mizgeft Ya bê serûber e, tiştekî di naxê te de te pal det ku biçî paqij bikey, bijîn bikey. An sehkeyê tiştekî bê serûber bû, yê şikestî. Tiştekî di na te pal detin tu wî tiştî bikey. Ah evê em bêne îrade. Ya dîtir qudre şêx wî bikeye tu wêrê de ah evê çiku ew şiyan Xwedê Teala êkî şiyanê wî bikeye tu wêrê de ah evê çiku ew şiyan Xwedê Teala êkî şiyanê di ilmiyê dayne, êkî yê di eqliyê dayne, êkî yê di maddiyê dayne. Her yekî şiyanek Xwedê te heke em hemiya bikeyne di gelek de dê can kar ken û dê pêş kevîn bes eger em her yekê ji me bixwe rakêşîtin wê gavkê dê xirab bît lewa jî Xwedê Teala bêjît Inne sem'e wel besere wel fuad kullu ulaike kane anhu mes'ula Es sem' guhdan el basar inne sem'e wel basar dîtin wel fuad ev eqle ye evê Xwedê Teala de me ev tişte Xwedê Teala Pirsiyarê ji me ket, ew tiştê me gulê dibît, çend heq e çend batil, ev tiştê em dibînîn çend heq e çend batil e, ev eqle wextê tişta dibînîtin, heqiyê an neheqiyê, başiyê an xirabiyê, erê ez vî eqlî pindê de demeşûlî an tindek tiştê dîtir de, ev e hemî dê Xwedê Teala pirsiyarê ji me ket. Her hosa berexedî lewa ayata heger tu bê her Quran xir, Mesûliyetê nîşa me didet, berpirsatiyê nîşa me didet ku em çawa dikeyn. Lewa jî Xwedê Teala di Sûret Safat de çi dibêjite me? Weqifûhum innehum mesûlûn. Xwedê Teala dibêjî di van mirova pirawestînin dê pirsiyar jê hête kirinê. Yanî em hemî bizanîn rojek dê hêt Çawa evê di berî me bar kirî ji vê dinyayê û berev qiyametê ve çûn, em jî dê bar kên çin, çunku eslê jiyanê. Jiyana qiyametê ye. Jiyana dinya merheleka mueqqet e. Merheleka mueqqet e, jiyana esasî ew jiyane ew e di qiyametê de. Vêca lewa ez dihême pisyarkirin ew kar û şûl ew ê Xwedê Teala ez pê hinartîme vê dinyayê min kir an ne. Xwedê Teala dibêjte Ademî ve îz qale rabbuke lil melaîketî înnî caîlun fîl ardî xelîfe. Xwedê Teala dibêjte melaîkete min cêgirekê bo xwe danandî ku Adem e û zurriyeta wî. Em cêgirê Rebbil Alemînî ne ser vî riyê erdî. Karê me em vî erdî ava bikeyn. Me karê xwe kir an ne? Herî kêş me bab ew babetê ew têda şereza kir an ne? Wekî min got, em Xwedê Teala helbijartîn ji nav vê dinyayê de xirekê me ji Kurdistanê û ji hemî welatên misilmana bîn te vêrê. Manayê karekê bi me heye li vêrê. Ew kar me bi cih be cih înaye an ne? Çiku erk e û mesûliyet e û roja qiyametê Xwedê Teala dê pisyarê ji min û te ke, tu di vî welatî de bû te çi kir? Wana vet mijîlên em tiştê esasî ew ê Xwedê Teala erk bo me danan dê em pindê ve mijîl nabîn. Lewa gelî xişk û bira gelek geleka fere êk mirov zanîtin ka me çi heye. Lewa jî Xwedê Teala. Bo me diyar ket ku em hemî dê çîne dev Xwedê Teala û Xwedê Teala dê pirsiyarê li gel me ket, erkek me yê heye. Lewa Rebbil Alemîn di Sûret Meryem de dibêjte me, Ve în kullu men fîssemawatî vel erdî îlla atî'r-Rehmanî ebda. Bêjî tu roja qiyame hemî ev beşeriyet careka dî dê çîte ber Xalîqê xwe wek ebdek bo Rebbil Alemînî. Wek bendek bo Rebbil Alemînî. Leqed ehsahum ve eddehum edda. Ve kullun atîhî yewmel qiyameti ferda. Roja qiyametê her yekê ji me individual bo xwe bi tenê yanî dê çî di Xwedê Teala heq û hisêba dê li gel te ket. Nabêjte te filan kes ewilî dê tu wek şexs. Piştîngêjnî ev şexse bab bû, aîle xêzan hebû. Meznê gundê xwe bû, meznê eşîrika çi tişt çi cih te heye, bes dê pirsyarê ji te hête kirin wek taybet tu ew tê Rebbil Alemîn tu bes tu ew in ve kullun atîhî yewmel qiyameti ferda. Yani tu ew bi tenê ne û dê pirsyara ji te ket. Ez û tu hemî em hemî wextê çîne dev Xwedê Teala dimirîn û careka dê radibîn Xwedê Teala êk êke me gazî dikete bi tenê. Dê were, te çi kir? Ew erkê mefrûz e te kiriba, te dikiran ne, te harîkarî ew ilmê min daye te, ew quwet û hêzê min dayne te, ew aqlê te hey, ew malê te hey, ew tiştê Xwedê Teala ka çi tişt te daye te? Te bi diristayî razîbûna Xwedê Teala wek Xwedê Teala ji te viya te te bi kar îna an ne. Lewa ew tu vê hemî baş pisyara xwe bikî. Her wisa Xwedê Teala Sûret-el Muddethir de dibêjite me, Kullu nefsin bima kesebet rehîne. Kullu nefsin bima kesebet rehîne illa ashabel yemîn fî cennatîn yetesaelûne anil mucrimîn. Bijît her însanek, her nefsek a beşerî ew tiştê kirî ya pê ve girêdaye. Yanî roja qiyametê ew tiştê tê kirî dê li gel te bî, tu di qebrê te de jî û wextê radibî heq û hisêba jî. Illa eshabel yemîn, ew kesê baş û qenc û başî kirî yê di beheşta de, bes il gel hindê pirsyarê dikin. Erê em ew tiştê Xwedê Teala gotiye me, wehd û sozêt wî bo me cih be cih hatin û em ê di beheştê de û di xweşiyê de. Yetesaelûn, pirsyarê dikin, enil mucrîmîn, ew kesêt dî fermûdêt Xwedê Teala neçûn. Ew tiştê Rebbilalemînî gotî nekir. Ev mirove mesîrê wan çi ye? Gehiştine kîrê, çi li serî hat? Yetesaelûne anil mucrimîn ma selekakum fî seqer. Eger çi bû hîn berev cehnemê ve çûn. Qalû lem neku minel musellîn ve lem neku nut'imul miskîn ve kunna nexûdu me'el xaîdîn ve kunna nukezzibu biyewmiddîn hetta etanel yeqîn. Yanî heta mirinê me çi dikir? Me nivêjê xwe nedikirin taet û îbadetê xwe. Harîkariya xelkê feqîr û belingaz û muhtac me nedikir. We kunna hema dîwanê çi sihbet hat ba kirinê, heq bû batil ba, direw bû rast ba, bêbextî ba, bêbextî ne ev çi tişt bû ema zewqê xwe me dikir û me şeva xwe diboran. We kunna nexûdû me'el xaîdîn hema em jî li gel me nedigotê baba eve guneh e, eve çê dibît, eve çê nabît, eve bêbextî ye, eve zulm e, eve dirist e. Wextê tu li erdekî û tiştekî tête kirinê tu vêt mewqifê te yê diyar bîtin. Na çê bît hema ewî çi got tu li gel bî no. Bo xêra wî jî û bo xêra te. Eger tiştekî xelet bî tu wê di wî însanî tu bi rawestînî ji wê xeletiyê. Xeybetekan meclisê da tê tekê nê divê tu bijî raweste birayê min eve xeybet e, eve bêbextî ye. Naçê bî tu li vê. Heke tu bikê ez dê rabim. Da ew jî gunehê xwe zêdetir neke, da tu jî tûşî gunehê wê. Lewa xewz û me'el xadin ew e, hema çi hatek gotin hema yala çinîn ew gel wê sihbetê û pê keye kenî û ev dîkey. Wa kunna nuke û me îman bi vê rojê nîne. Nebû. Wê rojê ku roja qiyametê heq û hisêb heta heta mir ev e em hatîn û ev e hemî bûne rast û lewa misteheqî cehnemê bûn. Em berpirsînî di vê dinyayê. Lewa tu vê sehkeynê em ê çi dikeyn baş hizira xwe bikeyn. Lewa jî Pêxember eleyhî selatu weselam dibêjît, La tezûlu qedema ebdîn mu'mîn heta yus'ele an arba. Bêjît nîne êk, wextê çîte beramberî Xwedê Teala Rebbil Alemîn û heq û hisêb li gel têne kirinê, naz nahê naçîte hêr ve wê ve heta çar pisyar jê pêne kirinê. Çar pisyar jê têne kirinê êk, Umrîhî fîma efna, ev emre te çi da bir? Başiyê de, di qenciyê de an di xirabiyê û guneh û me'siyete. Umrîhî fîma efna, ev ev emre te çi da bir? Îlmîhî, ev îlm û zanîne çi mecalê da bît? Sînaetê de bît, tîcaretê de bît, dînî de bît. Çi ku îlm gelê xişk û bira ne ew e tu bes îlmê şer'î bizanî no, ev e ev e parçekeş îlmî. Ev rike em mihtacî dixtorayê ne, em mihtacî muhendisayê ne, em mihtacî alimat et hemî babetêt îlmî û zanînê de. Ev dinyaya xirib çi pêş dikevît? Bi wî îlmî û bi wan alima. Lewa geleka fere genc û cihêlêt me berexedene wî îlmî. Evrûke ev dinyaya xir, yanî evrûke ev dewletê zilhêz bi çi zilhêz bûne? Bi wan ulema a. Bi wî îlmî evê wan wa bixwe kom kirî, eyalê me çend wî îlmî bixwe kom kir? Çend wê zanînê ev derfeta te hey di vî welatî de ku dergehê di vî îlmî vebibin bo te çend e? Êkê ji wan pirsyara Xwedê Teala dê vê ji te ket. Ev îlme te çi kir û te te wergirt, te wernegirt, te emel pê kir, emel pê nekir. Lewa êk ji wan pirsyara Xwedê Teala dê vê bêjte te. Wa en malihî. Mimma iktesebehu we fîma enfeqeh. Ev male evê te înandî, rêkeka helal bû an yê heram bû. Û her wisa te çi da mesref kir? Helalî da an heramî da? Ha? Ve an cismihî fîma eblah. Ev cisme, ev kelexe, ev giyane evê Xwedê Teala daye te, te çi da mezax? Te guneh pê kirin an te başî û qencî pê kirin? Ev piye Çûne cihê xêrê an çûne cihê gunehê. Ev çave, sehkire tiştê baş û xêr an sehkire gunehê. Ev guhe, guhê xwe da tiştê xirab an tiştê baş. Ah evê ye. Cismihî fî me. Ev cisme Xwedê Teala ev giyane, ev kelexe da me, me bi çi da mezax, me çi da mesref kir, me çi pê kir. Ah ew tişt xir dê ser me hebin. Lewa Pêxember eleyhîsselatu wesselam bîra me tînê. Bêjîtin Weleyelqiyenne Allahu ehedekum yewme yelqahu leyse beynehu we beynehu hicab wela turcuman yutercimu lehu. Bêjîtin roja qiyametê em hemî herêkê ji me dê çît beramberî Xwedê Teala çi tişt mabeyna te û Rebbil Alemînî de nabin. Leyse beynehu we beynehu hicab. Yanî çi tişt perde an tiştek nîne di mabeyna te û Rebbil Alemînî de. Wela turcuman. Yanî nîne tu bêjî wellahî ez kurd im, kurdî dê bi kurdî li gel te axivît, ferensî bî di ferensî, ereb bî, her yekê bi ziman Xwedê Teala mihtacî tu muterciman nîne di mabeyna te wî de. Û ew tiştê te kir xirekê dê în te pêş çavê te. Dê bêjte te, Elem eb'eth îleyke resûlen febellagek, bêjte min pêxember bo hewe nehinart û ewan pêxembera ew name û ew mesij û ew rîsale negihande hewe? Qalû bela, dê bêjîtin bela ya Reb. Vêca madem bela ew name, ew mesij, erê ew pêxember pê hatî ka çi tişt e? Dê bêjte te dê were ka tu çend dîf wê mesicê çûyî. Ew nama ji dev Xwedê Teala bo te hatî ku em musulman în Quran e ku tu çend dîf wê Quranê de çûy. Tu çend dîf karê wî pêxemberî de çûy. Tu yê dibêjî bela baş e pa eve ye nama wî, eve ye mesicê wî. Te çend pê kir? Û tu çend dîv da çûyî, a Xwedê Teala dê bêjte me. Û ji ber hindê jî ne bes derheqê xwe de, tivê derheqê ev dewrê rex û dewrê xwe da jî. Lawa Xwedê Teala Sûret Yasîn de bêjte me, Ve cae min eqsel medînetî reculun yes'a qale ya qewmî ittebi'ul murselîn. Kabra yanî wekî mufessir dibêjin yanî rexê bajêrî ji nînî ke tu dibêjî êk yê rex û dewrê timirfiz bora bêhet kete xwar bête Nashville ji te ya qewmî ittebi'ul murselîn. Bes Ğayeta wî ew e, ew karê Xwedê Teala pê teklîf kirî ku bigihîn te te. Qale ya qewmî ittebi'ul murselîn ittebi'u men la yes'elukum ecran ve hum muhtedun. Çunku erk e, mes'ûliyet e. Evrûke Xwedê Teala berê min û te da yê daye vî welatî. Da para kom keyn, da dîv xweşî û lezzeta bikeyn. Xwedê Teala ew tişt nekir. Xwedê Teala bil'ekis. Xwedê Teala bêje yedul ulya xeyrun mîne tu yê dewlemend bî û halxweş bî geleka baştir e. Bes egerê reîsî ji bîr neke. Ew parê kevî te destê te de tu xêra wî dînî de. Xwedê Teala ez û tu yê înan dîne vêrê wekî mu'min Sûret Yasîn ve caa recul em ê ji wêrê hatîne vêrê tu vê dibêjinê xelkî ya qewmî ittebi'ul murselîn. Dîf rêka heq bikevin. Dîf rêka biheştê de bikevin. Ji rêka guneh û mesiyeta dîr kevin. Ğayeta bûna me li vêrê eve ye. Erê em bi wê ğayetê radibîn. Ew parê me hey, em ê ti me zêxîn da bişên vî vî mesîcî û vê namê bigihînne dinyayê û xelkî an ne? A Xwedê Teala dê pisyarê ji me ke. Sehkê besîttirîn tişt. Pêxember eleyhî selatû weselam rojekê Ebû Bekr û Umerî dihên hindî hindê dibirsîne. Ê têne dev Pêxember eleyhî selatû weselam. Her yekê ji wan berekê zikê xwe ve girê da ji birsa da çi nebûyî bixwe. Hatine dev Pêxember eleyhî selatû weselam got tê xêr e, hewe xêr e. Tê bi Xwedê ya Pêxemberê Xwedê birsê em ê derê xwe ev nizanî dê çi keyin. Em hindê dibirsî ne ev e ber jî me yê bi zikê dixwe bes em ê so jî nişt nav da. Ti dê werin çûne dev êkê Ensarî sehkirê xulkê wan zaniyê bi çû Îş yekê qespa bi wan kir û înan danane ber singê wan û gote jinka xwe bizinek hebû, gîskek hebû ew jî vekuşt û înan îna bere Pêxemberê eleyhî selatû weselam çi gote Ebû Bekirî û Umerî? Gotî bere xêrê Xwedê Teala em derê xistîn ji malê me em ê dibirsîn. Xwedê Teala ev rizqe bi rizqê me kir. Ev xwarine eva me xwarî pêk ve bi rizqê me kir. Rebbil Alemîn Sûret Tekathur da çi dibêjte me? Thumme letus'elunne yewmeizin anin ne'îm. Çend cara ez û tu birsî bûyne û tênî bûyne û ev hemî new'êt rizqiyêt ketîne di beramberî me. Çend new'êt met'ama ez û tu çîn û cerbe dikên. Ev e xir neîm e, xir xweş. Ev êm nahiye ez û tu tê de, ev rûke sehkê li Kurdistanê ew tirsa ew tê de, sehkê li Rojavaya çi dibêtin, li Rojhelatê yê çi dibêtin. Li dinyayê xirê here sehke Sûdanê xelkê tête kuştin, here sehke Filistînê xelkê çi lê têt, here sehke lî hemî erda sehkê ew êm nahiya tu tê de li vêrê. Xwedê Teala dê pisyarê ji te ket. Te çi kir? Ew rizqê hey te. Xwedê Teala dê pisyarê ji te ke, te çi kir? Eger ew xwarina besît Pêxember eleyhî selatû weselam bêje, Thumme letus'elunne anîn ne'îm, ev xêr û bereketê te ez û tu tê de. Pisyarê ji me nahête kirinê. Erê willa dê ji me hête kirinê. Me cab heye bo wê pisyarê, ah eve ya muhîm e. Min û te xwe amade kiriye û me cabek bo wê pisyarê hazir kiriye an ne? Ev ni'mete fi'len me şukra va ni'meta kiriye û me fi'len ev ni'mete me welêkirîne ku di xizmeta dîn û ayîn û ew ğayet û ew egerê di Xwedê Teala em pê hinartîne di vê dinyayê de an ne? Ev pisyarê tu vê te min ji xwe bikeyn û sehkeyne xwe em çend nêzîkî hindê ne. Lewa gelî xişk û bira, Pêxember eleyhî selatû weselam bêjte me, Kullukum ra'in we kullukum mes'ûlun an re'iyetî. Em hemî berpirs î. Ji her yekê ji me. Eger ez tenê bim ez ji hûn yê pirs im. Eger min xêzan hebî tu ji wê malê. Eger min xişk û bira gelek cara erk e. Îhtîmal e xişk û birayê min guhê xwe nedene min. Îhtîmal e gelek cara arîşe û mişkila çêker. Bes ew cihê ez tê de ez mecbûr im hindek cara zextê dê li xwe kem, li mal û eyalê xwe kem ku ez wî erkî bi cih bînim. Ev rûke em hemî li vêrê wekî xêzanekî ne. Ev cihe me hey. Ev kesê dihêtin û îdara di vî cihî de diketin û xizmetê tê de diketin, ew xudan xêreka mezin e ya diketin û erke divê bikin. Eger em nekin gelî xişk û bira, em hemî xwe pal deyn û bêjin wellahî. Em nakein bila hindekê bi kî dê ket. Divêt em hemî xwe pavêjine ber. Eger em hemî xwe pavêjine ber dê ew bar gelekê sivik bît. Bes eger em hemî vî barî bihêlîne ser milê çend miroveka da dê di bin ve fetisn. Ji lewa divêt her yekê ji me bi erkê xwe rabît û harîkariyê biketin. Çunku her yekê ji me wekî Pêxember eleyhîsselatu wesselam di wê hedîsê kullukum mesû kullukum ra'in we kullukum mes'ûlun an ra'iyet fel îmamu ra'in we huwe mes'ûlun an ra'iyetih wel zewcu ra'in we huwe mes'ûlun an we husa vê de têtin heta hemiya kesê jê bêbar naketin heta dibêjît innallahe saîlun kullu ra'in amma ister'a. Ehefiza em dayya. Bijît her yekê ji me Xwedê Teala dê pisyarê jê ket ka ew erkê wî hey ka bi diristayî pê rabû an berze kir. Vêca ji ber hingê Xwedê Teala bijîtin felenes'elenne ellezîne ursile îleyhim welenes'elenne elmurselîn. Yanî Xwedê Teala xwe dê pisyara ji pêxembera jî ket û dê pisyara ji wan jî ket ev ê name me wekî me ew kesê dîfan pêxembera ketîn. Vêca ji ber hindî gelê xişk bira here sehkê çend ayatê dî û çend hedîsê dî pêxemberî eleyhîsselatu wesselam ev erkê bi me ve kirî û ev tiştê bi me ve girê de ku em bikeyn. Ji lewa gelê xişk û bira em hemî baş bînne bîra xwe. Rojek dê hêt dê pisyarê ji me hête kirinê. Lewa jî Xwedê Teala dibêjîtin, ha, Liyes'ele s-sadiqîne an sidqihim. Ne bes Xwedê Teala pisyarê heta însanê rast li gel Xwedê Teala, pêxember, Xwedê Teala pisyarê Liyes'ele s-sadiqîne an sidqihim erê hîn ev tiştê ewe kirî fi'len bo Xwedê bo ewê dê. Xwedê Teala dibêjte Îsa eleyhîsselam, E ente qulte Tu te gote vî xelkî Ittexidûnî we ummî îlaheynî mîn dûnîllah Te te gote xelkî te te berê wan da vêrê Pêxembera Xwedê Teala zanî çawa ye bes dihêne pisyarkirin vêca ez û tu em hemî dihêne pisyarkirin sehkeyne xwe em li kîrîne hîvî û umêdêt me ew in Rebbil Alemîn berê me bidete başiyê û qenciyê ku me ca bi wan pisyara hebîtin ku me kiryar kirbin ku di wê rojê de Şehmizar û rîreş nebîn beramberî Xaliqê xwe rîspî bîn û serferaz bîn. Eqûlu qewlî hâzâ we estexfirullahe lî we lekum festexfirû feya fewzel mustexfirîn. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله وما توفيقي وما اعتصامي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب وهو رب العرش العظيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ثم أما بعد فإن الله قد أمر بأمر عميم فبدأ بنفسه وثنى بملائكة قدسه وثلث بعالم جنه وإنسه فقال وهو أصدق القائلين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات جمع الله بيننا وبينهم في روضات الجنات اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا مريضا إلا شافيته ولا ميتا إلا رحمته ولا ضالا إلا هديته اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم أعز الإسلام والمسلمين واعل بفضلك كلمتي الحق والدين اللهم من أراد بدينك ودعوتك ودعاتك خيرا فوفقه لكل خير اللهم ومن أراد بهم غير ذلك فخذه أخذ عزيز مقتدر مولانا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا واصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا واصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا اللهم واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون اللهم تول أمرنا واحسن خلاصنا واختم بالباقيات الصالحات أعمالنا. اللهم آمين اللهم آمين اللهم آمين وصل اللهم على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم وأقم الصلاة. الله أكبر الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح. قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. ولا استووا استقيموا تراصوا اعتدلوا. Straighten the line, fill in the gap. صفت فراسك الرحمة الوالدة. أعوذ بالله السميع العليم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. Allahu Ekber. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله. قالك شكرا إن شاء الله رب العالمين. طاعة وعبادته وقبيل بكت. بس ما حسير هندك أبدي طبعا إدارة مزگفته هندك گورین میت خسینه تیدانی کسی تقریبا سه board میت، یعنی یکی executive اوی روزانه شول مزگفته کرد، یدی board of trustee پنج کسن، یعنی اون مسئولن شو آواهیا و اویدی هر تشتکی گورینه که بکویته تیدا و هر وصا advisory، یعنی شیرت کار و اویدی او جی اداره کادیه. اف هر سه board ه یعنی مزگفت ادارت، یعنی executive board او تقریبا چند های وکت کتی نسرکاری دو گروپ دی دو board اداره دی میت هر بجاتین، ایک advisory یعنی اوید شیرت کار و اویدی هر تشتک احمد بیگ داودیه و احمد اوی ام نیاسین کو عباس و ابراهیم کلاریه و کاک آسو هورامیه و دکتور یاسین اوه یت advisory و trustee board بارام هورامیه و کامیران علی هولیری و خلات خان خلات حمه و هر هوصا نوزاد هورامی و کاک داوود برواری. اف هر پنجه board of trustee ن. اف مروفه میتین انشالله دیت اداره دامن هر سه سالکان هر فتره که بایلو میا گوهارتی کو اداره دی هنه هل بجارتن جارکادی و دی هتا گورین و جلا و هم حس کن بترتر خلکی ما، یعنی بیت اندام و بجدار بی دا اوجی دنگی خواب بدن و پیش پیش اوجی پینتی دا مسئولیت الگل مراکن خودی تعالی توفیق هم یابدن. هر وصا مزگفت خوش بین نکن. Do not forget your masjid. May Allah subhanahu wa ta'ala bless you and your family. خودی تعالی ان شاء الله توفیق هم یابدن. بلا خوش.